Memang seronok pengantin baru masuk ke kamar, kuncikan pintu. Memang seronok pengantin baru masuk ke kamar, kuncikan pintu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah dia, I saja yang tahu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah Dinda, I saja yang tahu. Betul. Memang seronok pengantin baru malam pertama malu-malu, ya ke? Memang seronok pengantin baru malam pertama malu-malu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga I tak boleh tahu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga I tak boleh tahu. Malam keempat baru tahu. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Walau sekejap tak boleh berpisah, pagi dan petang air rambutnya basah. Walau sekejap tak boleh berpisah, pagi dan petang air rambutnya basah. Jaga diri. Memang seronok pengantin baru bertentang muka malu-malu. Memang seronok pengantin baru bertentang muka malu-malu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam I masuk beradu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam I masuk beradu. Memang seronok pengantin baru masuk ke kamar, kuncikan pintu. Memang seronok pengantin baru masuk ke kamar, kuncikan pintu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah dia, I saja yang tahu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah Dinda, I saja yang tahu. Betul.
Memang seronok pengantin baru, malam pertama malu-malu, ya ke? Memang seronok pengantin baru, malam pertama malu-malu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga I tak boleh tahu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga I tak boleh tahu. Malam keempat baru tahu. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Walau sekejap tak boleh berpisah, pagi dan petang air rambutnya basah. Walau sekejap tak boleh berpisah, pagi dan petang air rambutnya basah. Jaga tangan. Memang seronok pengantin baru, bertentang muka malu-malu. Memang seronok pengantin baru, bertentang muka malu-malu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam ai masuk beradu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam ai masuk beradu. Memang seronok pengantin baru, masuk ke kamar kuncikan pintu. Memang seronok pengantin baru, masuk ke kamar kuncikan pintu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah dia I saja yang tahu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah dinda I saja yang tahu. Betul. Memang seronok pengantin baru, malam pertama malu-malu, ya ke? Memang seronok pengantin baru, malam pertama malu-malu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga I tak boleh tahu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga I tak boleh tahu. Malam keempat baru tahu. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Walau sekejap
tak boleh berpisah. Pagi dan petang air rambutnya basah. Walau sekejap tak boleh berpisah. Pagi dan petang air rambutnya basah. Jaga takdir. Memang seronok pengantin baru bertentang muka malu-malu. Memang seronok pengantin baru bertentang muka malu-malu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam ai masuk beradu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam ai masuk beradu. Memang seronok pengantin baru masuk ke kamar, kuncikan pintu. Memang seronok pengantin baru masuk ke kamar, kuncikan pintu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah dia ai saja yang tahu. Oranglah lain tak bolehlah tahu, hanyalah dinda ai saja yang tahu. Betul. Memang seronok pengantin baru malam pertama malu-malu. Ya ke? Memang seronok pengantin baru malam pertama malu-malu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga ai tak boleh tahu. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga ai tak boleh tahu. Malam keempat baru tahu. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Riwayat bujang berakhir sudah, malam pertama kenangan indah. Walau sekejap tak boleh berpisah. Pagi dan petang air rambutnya basah. Walau sekejap tak boleh berpisah. Pagi dan petang air rambutnya basah. Jaga takdir. Memang seronok pengantin baru bertentang muka malu-malu. Memang seronok pengantin baru bertentang muka malu-malu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam ai masuk beradu. Lambat rasanya siang berlalu, menunggu malam ai masuk beradu.